Dans cette vidéo, on va bien sûr travailler le TP numéro 2. Dans le TP2, vous avez voici quelques données qui représentent sept pays et leur nombre d'habitants. عندنا 8 ديال les pays او ديال البلدان او الدول، وعندنا le nombre d'habitants او عدد السكان بالنسبه لكل دوله. عندنا le Maroc, vous avez la Tunisie, عندنا l'Algérie, la France, l'Allemagne, l'Italie et les États-Unis. Dans la première question عندكم هي proposer un tableau qui représente chaque pays avec son nombre d'habitants. إذا le tableau راه très simple كيف ما déjà خدمنا في l'Excel. إذا هنا عندنا هذه هي la feuille d'Excel. إذا le pays، عندنا les pays هما هادو: Maroc, Tunisie, France, ainsi de suite. وهنا le nombre d'habitants. Bien sûr, la mise en forme كتبقى de votre choix. Alors, après, la deuxième question, mettre en forme le tableau. هنا كيبقى le choix يعني اختياري la mise en forme، يعني le choix ديال la couleur، ديال la taille، ديال le style، ديال la police, ainsi de suite. إذا ce qui nous intéresse le plus هو le graphique. إذا ajouter un graphique de type histogramme qui affiche le nombre d'habitants. إذا حنا بغينا un graphique أو مبيان على شكل histogramme أو الأعمدة اللي غادي يدير لنا التمثيل ديال هاد les habitants مع les pays ديالهم. اذا كما شفنا في la séance précédente، غنمشيو l'insertion. Tout d'abord, il faut sélectionner هاد la colonne كامله، insertion, par la suite colonne. فوق راه عندكم histogramme، عندكم histogramme 2D وعندكم histogramme 3D, vous avez le choix, d'accord? Alors, on va choisir celui-là. Alors là, le titre ou un nombre d'habitants, on va le laisser tel qu'il est. Alors هنا غادي on va changer un petit peu هنايا في هاد المبيان هذا. هنا بغينا les pays، ما بغيناش 1 2 3 4 5، راه déjà شفناها في les autres exercices précédents. اذا غنمشيو sélectionner des données وهنا غنديرو modifier، ثم on va sélectionner les noms ديال les pays من Maroc حتى ل États-Unis. Je fais OK. Voilà. هنا هاد nombre d'habitants, ce n'est pas la peine. Alors voilà, هذا هو l'histogramme اللي عندنا. نقدروا مثلا نبدلو si on veut، مثلا نخدموا على la mise en forme، فحتى هنا يمكن لينا نشوفوا مثلا la couleur de remplissage. نقدروا مثلا نبدلو la couleur ولا par exemple نديروها vous avez le choix هنايا، ولا نخليوها standard كيف ما كانت, d'accord? Voilà, et je fais fermer et voilà. هذا هو l'histogramme ديالنا اللي تيبين لنا bien sûr le nombre ديال les habitants pour chaque pays.